Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Ako hi John Ray, diri gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. So, yana nga gab-i, mga kawaray, ada kaya adi kita kalipayan kay desperasyon at birthday tak lolo kay buwas iya na liwat birthday, agi daw dila rumamay nga saragwakon. Adi it nagbi-birthday nga ak lolo, agi daw dila rumamay nga saragwakon. Ngan, siyempre, pag 60 years old na ngay-an niya nga iya birthday, thank God, impaabot yan sugad nga edad. May native ngay-an nira dida nga manok, agi daw dila rumamay nga saragwakon. Ngan adi hin videoke, nagpliti liwat hira. Damo nga salamat han pagpliti, Pa Edwin, shout out ha iyo dida. Ayaw ito. Ngan siyempre, adi na liwaton an iba pang handa. Agi daw, shout out ngay-an, agi daw dila rumamay nga saragwakon. Ayaw ito. So, siyempre, adi na ngay-an, mag-aandam han dahon. Kay para maghimo hin moron, agi daw dila rumamay nga saragwakon, kay magmumoron in hira dinhi. Mga kawaray, nagbuburublig na la in hira kay baga bayanihan, siring pa man. Burublig kita kay buwas. Burublig man kita ini pagrigumok. Ayaw ito. So, siyempre, adi nagtitiros na han native nga manok. Kay magluluto gihap ini native nga manok. Agi daw dila rumamay nga saragwakon. Ayaw ito. Ngan, siyempre, adi na liwaton nagaluluto. Agi daw dila rumamay ito nga nawong. Ayaw ito. Siyempre, adi nga luluto, di maaram ito kun ano. Adi pa, wili ko pakita it vlog. Agi daw ito nga nawong dila rumamay. Siyempre, damo nga salamat han pag-upod hini video. Ngan damo gihap nga salamat han nagburublig han pagtrabaho ngan pagluto para han igharanda ni Lolo. Ngan mga tsismosa dida, oo, bangkog ko la ito nag-upod, ha. Ayaw.